Ma ni boes, mae'r foment fawr wedi cyrraedd yn Sioe 2026. Benc Buwch Odro ore yn y Sioe. Phil Reid o'r Rhos y Gader Aberteifi gyda fi yn ei het fan hyn. A Rhys Morgan, Tim Bailey, Fferm Tim Bailey, Llanrysty. Diolch am aros da fi boes. Hen edrych mlaen at hon yn ys e? Os mae edrych mlaen am y clas ma wedi bod, wel, hwn yw'r pinnacle y Sioe yn y fe? Ie, pinnacle y Sioe i'r Buwch Odro, sim dwywaith amdani. Rhys, wyt ti wrth gwrs yn cadw biches o Wartheg Holstein adre ar y ffarm yna yn Llanrystyd. Byddi di felly wedi dy blesio'n arw gyda hon, dwi'n siŵr Rhys yn byddi di. Di bod hon yn fiwch o hanner yn dwi. Mae'n fiwch balanced, mae'n cerdded mod naturiol, mae'n stylish, popeth yn iawn am ti. Mae'n cader yna, mae on form yn dwi. Matthew Jones yn arwen, Matthew a'r teulu wedi ennill Benc Buwch yr Heffer Odro yn barod. Phil, yw hon yn mynd i wneud y dwbl i nhw? Odi, garantid. Pob tro fi'n gweud fi'n wrong. Na, mae'n fiwch dychryn, ti'n bod. Mae'n cerdded, ydych cerdded mor sgwar a'r cader na, sy'n byd yn mynd i hon o garantid. Byddwn ni'n meddwl hon ar jersey, na ydych fi'n gweud? Mae'r jersey yn fiwch dda fnadw, mae'n ei fi weid. Emma Murray yn arwen y jersey, mae rhaid ni beidio anghofio am hon. Mae o'n blaenau ni fan hyn nawr. Yn wylod y llun. Yn esiampl gwych o bryd, mae'n ei weid, mae'r cader yna. Wel, mae'n cader wych yn dwi. Mae'r short hon, cofio, yn fiwch, cofio? Ydy, mae'n fiwch. Ti dechrau newid y feddwl nawr, Phil? Nawr yn edrych ar ei. O'n i'n mynd i gweld gyda. Sion Drisgol Goch yn dod ar fiwch Byrgor nat y beirniad Ian Collins o Swydd Efrog. Wel, wedi gweld y Holstein nawr yn sawl sols mlynedd. Mae tipyn o gamp i troi'r fiwch mas blwyddyn ar ôl blwyddyn cael lloi ar amser iawn. Mae'n gampa yna, mae'n ei weid. Ie, ti wedi gweld i'n cystadlu tipyn, do? Do, Deiri Dein Telford, wedi gweld na 2-3 gwaith, yma fe. Ie. Wad ar y teg. Wedi cael llwyddiant yn y Sioe hynny hefyd? Ie, fi'n dod i'r agos i'r brig. Oedd, mae wedi da fyny o'r Alban a Lloegr o bob man, does. Ond, na, wel a fan hyn, ond... Na, mae'n job i bito'r fiwch mae heddi, byddwn ni'n meddwl. Ond mae'r jersey yma'n tynnu'r llygad, mae'n fi weid. A nôl te at y fiwch Byrgor, ni'n gweld fan hyn. Sion yn arwen y fiwch yma. Biwch cywir iawn. Ydy, ma hi'n dwi. Ydy, mae'r cefen syth, mae'n bach o steilau. Ydy, mae'n rhaid dweud. Handroi choesau'n dda, ond ie. Ac ni'n gweld y beirniad yn edrych nawr ar y Brown Swiss. Toi genetics sydd â hon. A hon eto ar gwythiennau ar y gader ar y Venation o ti'n gweud gyda Rhys. Y wythien fawr na'r cario'r llath nôl o'r weilod y bol. Ydy, chi'n gweld y cader a mae'n... Mae'r Brown Swiss wedi gwella lot o sblyddau blwyddyn ni'n gweud. A mae'r cader ma jyst yn dangos unrhyw. Mae jyst ffwr ydr na mae mor blendo mewn mor snyg i'r corff yn nhw. Mae para na fiwch mae gael. A mae'n gofyn? Ond i gymaru ar fiwch Holstein, mae'n fiw hynach, siwr mwy na ddebyg, yr un hynach sy'n y glas siwr. Fe ni'n meddwl ni'n dweud. A dim ni, pam ti'n cael oedran flat, ti'n cael ei mature o, a mae'n... Wel, i fi unan, fi'n credu bod hi'n ennill y glas y rwydd iawn de, ond... Rhwng yr Holstein a'r jersey, ni ddim di sôn amdani eto, mae yna fiwch Ayrshire neis iawn. Ie, mae'n fiwch neis iawn. Agos ydy galon di, Phil. Agos ydy galon di. O, hwn yn fiwch neis, boes. Mae'n fiwch ifanc i weld. Ydy. Na, Ayrshire, gwrdd fiwch. Dyn ni offi weld bach mwy power yn ei chest i fi na, yn y clas yma. Ond na, mae'n fiwch fach digon cywir i blawni, ond ie. Ac o'ch o pŵer da, allwn ni'n meddwl. Pan ti'n sôn am bŵer, Rhys, i bobl adre sy'n gwylio, ti'n meddwl am y dymder na te o'r ysgwydd flan nawr? Dymder y corff le mae'r ribem yna. A os chi'n edrych rhwng y coesau blaen, chi'n moyn y coesau bach o led na. Bod nhw ddim rhy agos at ei gilydd yna? Na, mae'r lled yn dechrau yn y trwy'n. A reit nôl trwy'r corff yn fe. Twyd, clod i'r pimp o'n nhw, ti'n modd. O, clod i'r pimp, ie. Bydde ni moyn gytre gyd o'n nhw? Ie, ti'n iawn. Na, pigo splitting hairs yn ei fynd. Ie, chwilio beien. Chwilio beien, ie. Dim pigo beien, ond chwilio am feie ac... Ie, hollti blew yn wir, boes, wrth i Ian Collins edrych unwaith eto ar y gwartheg o'i flanau. Ond nhw'n dod fewn i'w llinell le mae'r garden goch na mynd. Mi fydd yna ganlyniad i chi yn y man.
Wel, ni'n agosau at gyrlyniad ym Mhenc Buwch Odro yn Sioe 2026. Mae Rhys Morgan o Llanrystyd gyda fi'n gwmnio hyd a Phil Reid o Rhos y Gader, Aberteifi. Dyna'r beirniad Ian Collins yn barod I anerch y dorf. Obviously the heifers are tremendous and this is a class I've been looking forward to for quite a long time. There are 5 outstanding cows in this ring today. Obviously the Holstein, again in no particular order. The Holstein, it's no secret I'm a big fan of this cow. She's on the job today. She's clean, she's full of milk. A tremendous cow at the top. Again, you've got an Ayrshire that's obviously a little bit longer calved and not just as much bloom, but again a very well balanced, beautiful legged Ayrshire. Parades out well again. Jersey, a cow that's been calved a while but can put a bloom in another like that is a testament to her. She's a tremendous boned animal and just glides round the ring. Again, we come to the 4th calf, Shorthorn, again another tremendous dairy cow. She has those clean lines and a clean cut cow that's an outstanding dairy cow. And again down to the brown Swiss, beautiful hard top brown Swiss. Again another cow that glides round the ring with an excellent mammary system. So this is no easy job today. I don't make any apologies for taking me time. But I am going to tap out my champion and reserve, and hopefully he'll give them the round of applause that they deserve. Wel, dyna ni te. Y beirniad yn barod I ddewis y Buwch Odro ore yn y Sioe eleni. Mae e'n mynd nôl lawr at y jersey. Mae e'n nôl lawr gyda'r burgor na'r brown Swiss o nôl. Mae e'n dod heibio'r jersey, heibio'r Ayrshire ac yn mynd am... O, ie, ar Holstein wrth gwrs. Rhys Morgan, fferm Tybeili Llanrystyd. Ie, oedd hi'n reit amlwg yn doedd. Oedd, a y jersey wedi cael y gil-wobr wedyn, oedd nhw'n dwy'n aros mas a gweud y gwir oedd. David Jones a'r teulu, cael sioe i'w chofio Phil yn dyn nhw. Ac Emma Manning hefyd a'r teulu yn cael blwyddyn i'w chofio. Ie, cael y champion cow a'r champion heifer, tipyn o camp yn fi. Yndi. Ydy mai Rhys? Ydy, fara teg. Fara teg i'r teulu Jones o dde Cymru. Mae yn fywch arbennig I ni'n rhedeg mas o eiriau ansodd eiriau allwn ni weid am hon yn dyn ni Phil. O, mae'n sefyll mas, mae yn sefyll mas. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu. A dyna chi, Buwch Odro ore Sioe 2026.